Basuo dengan dunsanak yang mungkin alah agak labiah saminggu, ya. Iyo. Taragak pulo kito basuo, ya. Saminggu ndak masuak TV. Saminggu kito ndak masuak TV. Dunsanak Suara Minang TV, alhamdulillah hari ko kita akan melakukan liputan khusus, berada di Rumah Gadang Ikla, Kota Batam, ya, di Marina. Dunsanak Suara Minang TV di liputan khusus edisi 20 November, 20 November tahun 2000, Ahad 20 November tahun 2022, kita menjumpai dunsanak Suara Minang TV dalam sebuah liputan khusus kita, yaitu silaturahmi Ikatan Keluarga Kecamatan Baso, Kota Batam, bersama Wali Nagari se-Kecamatan Baso dan camatnya. Kecamatan Baso. Oke, dunsanak Suara Minang TV sadonyo, sebelum kito melakukan liputan setiap agenda-agenda yang dilakukan di Rumah Gadang Ikla, tentu kito sapo dunsanak dulu, Bu Des. Iya. Dan selamat pagi, selamat berhari Minggu untuk seluruh penonton setia kami di mana saja berada, khususnya yang ada di Kota Batam. Dan khususnya bagi warga Ikla, ya, warga Ikatan Keluarga Luak Agam, ya, dan khususnya Baso, ya. Baso, Baso, Baso. Semoga kita semua selalu dalam keadaan sehat dan, amin, amin, selalu di bawah lindungan oleh Allah Subhanahu wa Taala. Amin. Dan juga untuk seluruh penonton kami, jangan lupa untuk like, subscribe, komen, dan share sebanyak-banyaknya untuk melihat bagaimana situasi semaraknya silaturahmi yang dilaksanakan oleh IKKB. IKKB. Ikatan Keluarga Kecamatan Baso bersama Wali Nagari dan camatnya yang jauh-jauh datang dari kampung ke Kota Batam. Oke, dunsanak Suara Minang TV, ini adalah suasana lingkungan di dalam Rumah Gadang Ikla di Marina. Oh ya, Bu Des, di situ ada sebuah judul. Jadi, dalam rangka penyusunan program kerja IKKB Kota Batam dan rapat koordinasi warga IKKB Kota Batam dengan Camat Kecamatan Baso beserta Wali Nagari se-Kecamatan Baso. Oke, dunsanak Suara Minang TV. Ada tema, eratkan silaturahmi, hilangkan perbedaan. Semua terwujud. Oke, dunsanak Suara Minang TV, ikuti taruih live streaming kami, Suaro Minang TV, Suaro Urang Awak. Oh, di muko tu, Pak, bisa ndak? Belakang je lah. Di situ juga ada Pak Safril yang melambaikan tangan ke kita. Mantan orang Batam. Ya, kepada seluruh warga IKKB ya, sekali lagi kami himbau untuk dapat langsung mengambil posisi atau tempat duduk. Hah? Pertemuan. Lai buliah kamera di muko situ? Buliah, Pak. Buliah? Buliah. Buliah, Pak. Sampiang, sebelah siko lah. Ya. Ya. Oke, dunsanak Suara Minang TV sadonyo. Inilah suasana daripada Ya, beko lah. Beko lah, wajar dia liput tadi lo. Aduh lah. Yal. Ini Pak Zam, Erik, tolong dikondisikan Pak Wali Nagari, Pak Wali Ikatan Nagarian, Ketua Ikatan Nagarian maksudnya tu. minta ajo kapado saluruh Bapak Wali Nagari, tamu undangan yang terhormat, duduak baliau di muko. Nah, buliah nampak warga apak sabalahnyo kan di balakang. Iko manyampiang. Pak Wali duduak di muko sabalahnyo. Ketua IKA Kanagarian, buliah pindah ka muko, Pak. Yang Ketua IKA Kanagarian yang ado di Kota Batam, Dayai, maju Dayai, tolong, tolong dikondisikan Ketua IKA Kanagarian. Iyo. Yang di balakang, isi yang kosong di muko, untuk apak-apak ambo yang ado di balakang. Buliah langsung dicari. Nah. Pak Ustaz, Pak Buya Herman. Nah, di muko Pak Buya. Di balakang. Ustaz Romi, langsung muko. Apak wak yang di sabalah tu. Ustaz, Pak Ustaz, tolong, Pak. Ah, langsung. Muko, Pak. Siko lah, Pak, ya. Nah, kalau itu kan langsung mancari, Ustaz. Ah, bisa difoto Pak Wali gitu dari langkah, nampak sadoalahnyo. Pak Ketua IKKB, kami persilakan untuk mengambil tempat. Yang masih di lua, Pak-pak ambo, kami harapkan dengan segala hormat untuk dapek masuk ka dalam. Tolong diarahkan ke tangah, Adi. Di muko dah. Ya, sekali lagi kami himbau untuk warga IKKB yang masih berada di luar untuk dapat memasuki ruangan rumah gadang IKLA. Pak Andi, untuk tamu undangan yang baru hadir, tolong diarahkan masuk ke ruangan, dicarikan tempat duduknya. Di tangah aja isi, dah. Ke kanagarian Tawek Panjang. KKB atau panitia ya, untuk dapat mengarahkan warga kita yang masih berada di luar agar dapat memasuki ruangan. Selamat datang juga untuk dunsanak kita dari Minang TV. Ini Pak. Untuk bundo-bundo ambo di balakang, alah bisa acara kito mulai. Oke, Bundo Artati, Bundo Eni, sibuk. Oke, siap. Sairiang malam jo barabah, barabah lalu balamandi, samo marau kaduonyo. Sairiang salam sarato sambah, sambah lalu salam kumbali, salam ka untuak kito nan basamo. Tarimolah salam dari ambo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Puji syukur kita panjatkan kehadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala, Tuhan Yang Maha Esa, karena hanya atas kehendak Beliaulah kita dapat hadir dan berkumpul di tempat yang luar biasa ini dalam rangka acara penyusunan program kerja IKKB Kota Batam dan rapat koordinasi warga IKKB Kota Batam dengan Camat Kecamatan Baso beserta Wali Nagari se-Kecamatan Baso. Pertama, pembuka acara, marilah kita bersama-sama membuka acara ini dengan basmalah. Bismillahirrahmanirrahim. Tak lupa, salawat dan salam kita hadiahkan kepada junjungan kita, Nabi seluruh umat Islam, yaitu Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yang telah membawa kita dari zaman kegelapan kepada alam yang terang benderang dan berilmu pengetahuan seperti saat sekarang ini. Buruang merak jo buruang nuri, manari-nari ateh pamatang. Siriah galak pinang manari, mancaliak rombongan Pak Wali Nagari nan datang. Tapuak tangan, Bapak. Ambo tunggu baliak pantunnyo di Pak Wali beko tu, ah. Apa? Pak Wali lah siap? Lah ado pantun? Alun lah doh. No, kalau bakandak tu ado anu dulu, Pak. Baik, kita sambut kembali ya kedatangan Bapak Wali Nagari kita dari Kampuang. Pertama sekali yang kami hormati Ketua IKKB Kota Batam, Bapak Novi Adri. Boleh, Pak? Mungkin ado warga yang alun kenal, eh. Alah kenal sadoalahnyo. Alah, nan paliang gagah pokoknyo. Baju no kalabu. Indak. Pak Wi dikecek no, Pak Ulah Pucuak tu. Baik, yang sama-sama kita hormati, Bapak Henry, Datuak Bandaro Pucuak, Wali Nagari Tabek Panjang. Eh, Padang Tarok, mohon maaf. Salah ambo tadi tu mah. Yang mano Bapak Henry? Tagak dah dulu, Pak. Bundo awak nak nampak apak awaknyo gagah di balakang. Ah, tapuak tangan. Ya, kita sapo untuk berikutnya, Bapak Muhammad Nur Zen. Ah, kamu tahu? Mak Zen. Wali Nagari Simarasok. Mak Zen. Konco. Konco. Ado Pak Zuhdi, SOS, Kari Gamuak. Pak Wali Nagari Koto Baru. Urang Koto Baru ado di siko? Lai. Surang no, ya Allah, ya Tuhan. Paralu beko Pak Wali tu mandata warga nan ndak ado di kampuang. Surang warga Pak, Pak. Beko disalasai secara adat pandemi. Selanjutnya yang samo kita hormati, Kanda ambo, Uda Doni Zuhendri. Ambo biaso ba Uda dari dulu, jadi baa lai. Ya dah. Uda Doni Zuhendri, SE, ko wali nagari ambo bana ko, Tabek Panjang. Kebetulan baliau dulu, amak baliau guru ambo sakik SD. Adiak baliau pun ado di balakang, samo sekolah jo awak dulu, Nopi. Selanjutnya yang kami hormati juga Bapak Geginda, Pakiah Pamuncak nanti. Pangetek ko tu kadang indak, karano wali nagari no alun dilantiak. Jadi masih manunggu samantaro kito ka baurusan no ka Koto Tinggi dulu. Ndak masalah tu kan? Selanjutnya ado ayah ambo nan paliang gagah dulu di Batam, kini jadi urang paliang gagah di Salo lai. Bapak Ali Amran, ko wali nagari Salo. Beliau sangat luar biasa, salah satu orang yang paling berjasa dengan berdirinya Rumah Gadang Ikla ini. Jasa beliau sangat besar di sini. Terima kasih, Bapak. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Dan juga terakhir ini ada Bapak itu dari Bamus Simaraso, Bapak Salmi Sanor. Selamat siang, ya. Selamat siang, Pak Salmi. Oke. Waalaikumsalam. Beliau adalah Bamus Simaraso. Nyo jo wali nagari konco. Jadi kama Pak wali nagari, Pak Bamus pai lo. Tak mau tingga do. Pantun pasan beliau. Tu tapaso, Pak Bauk kan. Ndak baganyi lo iko. Iyo. Ndak buliah Pak Wali pai iko. Dan untuk di Kota Batam, wah, sapo sadonyo nah. Nyo kalau urang awak tu kalau ndak disapo, beko bakaciak ati no pulang. Baganyi no. Beko di grup ko disindia no lai. Untuk Batam yo, untuk Ketua Ikrar Kanagarian Koto Tinggi, Bapak Abdul Aziz, yang ma urangnyo, Pak? Tagak lah, Pak. Nah, tu udah aku yang gagah tu. Urang Koto Tinggi. Yang kami hormati selanjutnya dari Koto Gadang, ado Bapak Rianto Sikumbang. Ado Pak Rianto? Alun tibo, masih on the way, kecek urang buli. Ko dari Sungai Cubadak, Dayeh. Hanya Uda Yaskur Ali. Oh, di suduik lah gitu. Dayeh. Kalau nagari, kalau ketua IKK nagari ambo, bantuak no ndak tibo doh. Wadodo Zunardi ko. No pai samo UAS je. Nah, dari Simaraso, ado Putra Handra, di dada-dada, tagak lah, Buya. Nah, tu lah. Buya, sudahlah datang, lambek, maleh lo, perkenalkan diri. Iyo. Untuk apak-apak selanjutnya ada yang dari Padang Tarok, Bapak M Yusuf. Padang Tarok. Iyo. Agak nampak awak samo sirah baju kami, ya. Kok awak kan nan kopel baju tu, Pak? Ambo apa ni, ibu kan tahu ambo tu, Pak. Iyo, betul lah. Kok kami kan nan kopel baju tu? Dan dari Salo ado kalanda kito, Iyo, Ika Kanagarian Solok. Oke. Selamat siang, Bunda. Dari Kota Baru, untuk di Kota Batam, alun dibantuak Ika Kanagariannyo lai. Mungkin urang ko alun mubes yo. Kito tunggu secapeknyo. Itu tadi namo apak-apak kito, kito sekalian perkenalan, sekalian disounding. Dan juga yang saya hormati di sini ada Bapak Revio, Sekjen IKLA Kota Batam. Pak Revio. Iya, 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 iya. Ada Pak Dasrul Aswi, iko Ketua IKKB nan periode sebelumnya, keluarga Kecamatan Baso sebelumnya, ya. Ado Ustadz kito, Buya Herman, ado Romi, ado niniak mamak, uda-uda ambo sadolahnyo, ado ketua bundo kanduang kito, Bundo Pit. Mano Bundo Pit kitonyo? Di dapua. Onde mande, yo bana sabana luar biaso bundo kanduang kito lo. Bundo Pit. Bah, kok di dapua yo, tagak. Akhirnyo ketua bundo kanduang IKKB Kota Batam periode 2022-2027. Ya, baik, sekian perkenalannya. Baik, untuk acara selanjutnya, kita langsung saja pembacaan kalam ilahi yang akan langsung dibacakan oleh Ustadz kita, Buya Umar, kepada, Buya Herman, mohon maaf, kepada Buya kami persilakan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن مثل عيسى عند الله كمثل آدم. خلقه من تراب ثم قال له كن الحق من ربك فلا تكن من الممترين. فمن حاجك فيه من بعد ما جاءك من العلم فقل فقل تعالوا ندع أبناءنا وأبناءكم ونساءنا ونساءكم ونساءنا ونساءكم وأنفسنا وأنفسكم ثم نبتهل فنجعل لعنة الله على الكاذبين. إن هذا لهو القصص الحق وما من إله إلا الله. وإن الله لهو العزيز الحكيم. فإن تولوا فإن الله عليم بالمفسدين. فإن تولوا فإن الله عليم بالمفسدين. صدق الله العظيم. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Baik, terima kasih kita ucapkan buat Ustaz kita, Buya Herman. Tadi sudah sama-sama kita dengarkan bersama lantunan ayat suci Al-Quran, di mana Al-Quran adalah pedoman umat Islam, penabur kebenaran di setiap ayatnya. Baik, untuk acara selanjutnya, ada perform dari bundo-bundo kito yang indak amuah kalah lo di siang ko. Kepada Bundo Kanduang IKKB Kecamatan Baso, Bundo Artati bersama kawan-kawan di siang hari ini akan menyanyikan lagu Minangkabau. Kepada Bundo kami persilakan. Ayo. Baik. Bari tepuk tangan yang meriah untuk bundo-bundo kita yang luar biasa. Awak nyanyi samo-samo, yo. Apak-apak kan nyanyi. Gaek nyanyi. Sabana santiang Bundo Gendong yang kami. Nan mudo-mudo ndak ado lo manyanyi-manyanyi. Baik, terima kasih untuk Bundo Kanduang YKKB Kota Batam, ya, telah menyanyikan lagu Minangkabau dengan luar biasa. Baik, untuk acara selanjutnya, kata sambutan dari panitia sekaligus Ketua YKKB Kota Batam, Bapak Novi Adri. Kepada Bapak kami persilakan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillah wa syukurillah. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah, amma ba'du. Puja dan puji mari kita peruntukkan buat Allah Subhanahu wa Taala. Salawat beserta salam tak lupa-lupa kita hadiahkan buat junjungan kita, yakni Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yang sama-sama yang kami hormati, yaitu Sekjen IKLA, yaitu Pak Repio, lalu sabalumnyo, mohon maaf Bapak Ibu, agak susah ambo bahasa Indonesia, karena mungkin ambo urang kampuang juo. Jadi bahaso kampuang tu lah ambo. Karena awak di siko sakampuang sadonyo. Jadi, nan ambo hormati, Bapak Wali Nagari Padang Tarok, yaitu Bapak Henry Datuak Bandaro Pucuak. Nan ambo hormati Bapak Muhammad Nur Zain, Wali Nagari Simarasok. Nan ambo hormati Pak Zuhdi Esos Kari Gamuak, Wali Nagari Koto Baru. Nan samo-samo kita hormati Bapak Doni Suhendri, SE, Wali Nagari Tabek Panjang. Nan samo-samo kita hormati Bapak Geginda Pakiah Mamuncak Nan Tinggi, Wali Nagari Koto Tinggi. Selanjutnyo, urang nan tak akan pernah kita lupakan, yaitu Bapak Ali Amran selaku Wali Nagari Salo. Selanjutnya, Bapak Salmi Sanur, Ketua Bamus Simarasok. Bapak-bapak, ibu-ibu, mungkin bagi awak lah agak jarang tadanga namonyo Bamus. Bamus itu adalah Badan Musyawarah Nagari, kalau tibo di, apo namonyo, pemerintahan, anggota dewan, ketua DPRD Simarasok, nah, itu intinya. Nah, jadi ketua DPRD Simarasok. Jadi kalau presidennyo wali nagari, nah, itulah kiro-kiro. Selanjutnya, nan ambo banggakan dan ambo hormati ketua-ketua IKA, baik dari Koto Tinggi, Da Abdul Aziz, lalu dari Koto Gadang, Pak Rianto Sikumbang, dari Sungai Sibadak, Mak Udo Sunardi, dari Simarasok, Ultra Hendra, dan dari Padang Tarok, yaitu Bapak Muhammad Yusuf, sarato nan dari Salo, yaitu Bapak Irfan. Bapak-bapak, ibu-ibu yang saya hormati, pada kesempatan ini tidak banyak yang akan saya sampaikan selaku panitia atau selaku ketua IKKB Kota Batam. Namun, perlu kami sampaikan, perencanaan mengundang wali nagari camat-camat ini sebenarnya itu adalah pas di waktu pelantikan, tapi karena kesibukan dari Pak Camat sama Bapak Wali Nagari, beliau tidak sempat bisa hadir. Namun, untuk saat ini beliau sempat-sempatkan karena beliau betul ingin ketemu dengan masyarakat Kecamatan Baso, karena gadang-gadang yang ado di Kecamatan Baso, sehingga batua-batua beliau mausahokan. Jadi, mari kita beri aplaus untuk beliau, karena dengan adonyo beliau datang di siko, memberikan motivasi bagi kita bersama, memberikan semangat bagi kita, terutama kepada IKKB sebagai mengayomi masyarakat Baso di Kota Batam. Selanjutnya, gambaran sedikit nan paralu ambo sampaikan kepada Pak Wali. Kebetulan pada periode 2002 sampai 2025, 2026, kebetulan ambo dipercayakan oleh kawan-kawan untuk menjabat sebagai ketua IKKB. Jadi, setelah ambo menjabat, ambo mancubo batanyo kepada sesepuh-sesepuh, apo tujuan IKKB sebenarnya? Setelah ditanyokan dari 89, kalau tidak salah, dari tahun 89 didirikan, bahkan kini ko ado, apa namanya, para pendiri juga ada, kayak Pak Rizal, kayak Pak Manjago dan sebagainya, yang ikut terlibat waktu itu dalam pembukaan waktu itu. Maka dari itu, kami pergi ke titah awal, yaitu bagaimana mengayomi masyarakat Kecamatan Baso itu untuk persaudaraannya. Karena dibentuknya ini dulu adalah dalam rangka menyelamatkan saudara-saudara yang ada yang sakit dan sebagainya. Itu tujuan awal. Makanya untuk saat ini kami membuka program-program kerja yang mudah-mudahan membantu masyarakat itu. Salah satunya dari ekonomi kreatif ini, perencanaan dari kawan-kawan, bahwasanya banyak urang Baso yang buatnyo karajonyo tu malas, apo namonyo istilahnyo tu? Ah, itu. Jadi, ado anak-anak Kecamatan Baso nan indak tu, makonyo awak minta sidakah dari urang tu untuk maaja mereka. Jadi, rencana kawan-kawan atau adiak-adiak nan indak pandai malas, nan indak ado karajo dan sebagainya, awak minta jariah payah dari urang-urang nan pandai malas, itu salah satu contoh. Iko dari ekonomi kreatif. Jadi, baiko mungkin dicari satu tampek dan sebagainya. Sabab setelah ambo tanyo bagi urang nan pandai malas, keceknyo las tu paling kuaik 800, sajuta lah cukuik, keceknyo. Jadi, bagi adiak-adiak nan nganggur di siko, itu kan bisa. Indak bana untuk malas kapal, malas teralis lah. Nah, itu intinyo. Jadi, minta baiko, ndak mancari guru ka dibayia. Jadi, kini ko dari awak untuk awak, itu tu nan dicari. Jadi, makonyo, di dalam IKKB nan kini, nan tahun kini, ndak ado iuran dari kanagarian-kanagarian. Awak ndak ado maminta kanagarian untuk bayia, untuk menyetor ka IKKB dalam rangka apo? Karano awak baa kiro-kiro manyamarakkan. Nan ma nan indak amuah ditinggakan, itu kecek kawan-kawan. Artinyo bukan ditinggakan, kalau bakecek, apo nah, Nyiak Datuak disisiahkan, indak. Artinyo apo? Kalau indak amuah nyo sarangkek bajalan, adah, bialah tingga dulu. Baiko kok lain mangaja awak baliak, itu intinyo. Jadi, iko nan ambo harapkan, terutamo kapado nan mudo-mudo, nan alun karajo dan sebagainyo. Mudah-mudahan iko ko, kapatang dari program itu, nan mudo-mudo akan membentuk perkumpulan. Kecek nan mudo-mudo, kami manyarahkan kapado nan mudo-mudo. Kecek nan mudo-mudo akan membentuk namonyo, baa kiro-kiro ado namonyo Urang Mudo Baso Saruman, di Agam, ado namonyo Urang Mudo Agam. Baa kiro-kiro ado Urang Mudo Baso gitu. Kecek ambo salaku ketua, buliah sajo, baa kiro-kiro. Nan jaleh, kalau lai amuah awak bajalan, ayo bajalan basamo. Kuncinyo itu ajo. Jadi, kapado apak-apak nan uda-uda, nan mampunyoi keahlian nan tertentu, mari basidakah untuak masalah keilmuan itu. Karano baa kecek Buya, kecek-kecek ustaz, ado tigo parakaro nan salalu amalnyo mangalir, gitu kan? Sadakah jariah, ilmu nan bamanfaat. Mudah-mudahan ilmu nan diaja tu lai bamanfaat beko, dipakai salamonyo, sahinggo ado juo aliran untuak kito. Jadi, uda-uda, uni-uni, atau siapo sajo mamak-mamak nan ado mampunyai keahlian baiko, mungkin kami akan mandatangi untuak mintak sidakah ilmunyo itu, sahinggo bisa ditularkan kapado adiak-adiak kito atau kamanakan-kamanakan kito. Itu salah satu contoh aja. Jadi, mudah-mudahan Pak Wali, kami sangat berharap sokongan, motivasi dari Pak Wali, terutama Pak Ali Amran, nan lah bakacimpuang di siko salamo ko, baliau di IKKB, lalu dah sampai ka IKLA, bahkan pendirian rumah gadang itu pado maso kepengurusan baliau. Mako dari itu, ini yang sangat kito harapkan. Mungkin kami acok kali manelpon Pak Wali baiko, mohon maaf Pak Wali, tolong diangkek telepon kami. Ya, mangapa itu? Karena mungkin baiko ado nan sasuatu nan kami ingin tanyo. Salah satu contoh, mohon maaf ajo Pak Wali dari Koto Baru, karena kami hanyo satu atau surang nan tahu kami, urang Koto Baru di siko, yaitu Bundo Hilmi. Jadi, apo kecek semangat Bundo Hilmi model ko, Pak Wali? Tolong cari ketua, di mano sajo baliau barado di Batam, bia ambo manamui baliau. Ha, itu kecek baliau. Jadi, baitu semangatnyo baliau. Jadi, ambo sangat berharap kekompakan awak di Kecamatan Baso, bahkan nan ambo danga-danga, Sekjen IKLA itu dari Baso juo, dan dengan kato lain, pengurus IKLA kabanyakan dari Baso. Ha, jadi itu nan ambo harapkan, baa kiro-kiro awak Baso ko iyo tagak baliak. Dan ambo mandanga juo bahwasonyo Baso, kesenian nan partamo di Batam itu adolah Baso. Bahkan sampai kini ado, masih ado urangnyo. Nah, tapi nan labiah ahli kini urang Maninjau. Kalah urang Baso kini. Padahal nan mambuek awal adolah urang Baso. Baa kiro-kiro? Kok lai tabangkik batang tarandam? Baa kiro-kiro? Ayo, kalau mambangkik batang tarandam tu, yo ndak bisa surang tu, Pak, Ibu. Kalau batang tarandam, kalau bangkik surang, patah pinggang. Tapaso caro mambangkiknyo, ayo basamo-samo. Mulai dari ujuang sampai ka pangka, ayo basamo-samo, Pak. Kalau mudah-mudahan untuak nan taun kini, kepengurusan kini, dan untuk selanjutnyo, Baso mudah-mudahan bisa. Sabab semboyan daripado kawan-kawan kini, kalau basamo, mako akan jadi. Mungkin itu ajo. Billahi fi sabilil haq, fastabiqul khairat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih untuk Ketua Panitia sekaligus Ketua IKKB Kota Batam, Bapak Novi Abdi. Semoga saja apa yang beliau sampaikan dapat menjadi motivasi untuk yang mudo-mudo. Tadi ado rencana untuk membangun Rang Mudo Baso. Dan juo untuk tadi ado permintaan untuk Bapak Wali Nagari itu, kalau nelpon tolong diangkek. Itu permintaan bana, Pak. Baik, karena acara kito di siang hari ko, acara silaturahmi, sabanta lai kito akan masuak makan siang jo sumbayang luhua, yo. Kito langsuangkan sajo, niaik kito sabananyo ingin bersilaturahmi jo wali nagari kito yang dari kampuang, yang alah hadir, yang luar biasa datang di tengah-tengah kita di siang hari ko. Langsung saja kita berkenalan dan mendengarkan sepatah dua patah kata dari beliau, mungkin pesan-pesannya, mungkin kesan-kesannya bersama kita di siang hari ini kepada bapak-bapak wali nagari se-Kecamatan Baso untuk dapat berdiri di tengah-tengah kita. Ciek-ciek dulu, Kak Ceti. Kito minta partamo sakali. Untuak Bapak Wali Nagari Simarasok, Bapak Muhammad Nur Zain. Urang Simarasok banyak di siko? Oi, bayu boleh dulu tepuk tangan. Agiah tapuak tangan untuk Pak Wali, wak dari Sukoharjo. Mak Jen, lai kenal Mak Jen yang duduak di muko tu? Nan sadang manalepon tu, ha. Bismillahirrahmanirrahim. Ka ganti rokok nan sabatang, tuka siriah nan sakapua, ka guno bajawek tangan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yo salam, salam disambah, samo manyambah kito kapado Allah Subhanahu wa Taala, samo mangirimkan salawat kito kapado junjuangan kito Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillahirabbil alamin. Puji dan syukur mari samo-samo kito panjatkan ka hadirat Allah Subhanahu wa Taala, karano kalaulah bukan Beliau, tantu kito ndak akan mandapekkan satu pun juo, termasuk silaturahim kito pado hari ini. Kemudian, salawat bariringan salam, mari samo-samo kito kirimkan kapado junjuangan kito Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan di akhir hayat nanti, kito seluruhnyo IKKB, IKLA, mendapatkan rahmat dan syafaat dari beliau di akhir hayat nanti. Yang kami hormati Sekretaris Sekjen IKLA Kota Batam, sarato rombongan yang hadir pado acara IKKB hari kini, dan kebetulan beliau juo urang kito baso. Yang kami hormati Ketua IKKB terpilih basarato seluruh anggota. Yang kami hormati niniak nan jo mamak, bundo kanduang, cadiak pandai, alim ulama, sarato tokoh-tokoh masyarakat perantau dan seluruh masyarakat perantau yang hadir dalam acara iko kini, membangun silaturahim di antaro perantau jo nagari se-Kecamatan Baso. Dan salam kapado yang ndak bisa mengikuti pado hari kini, barangkali dengan kegiatan. Jadi, sabalun curito ka kito kambang laweh, kato ka kito mulai. Kami wali nagari se-Kecamatan Baso yang hadir pado hari kini manyusun jari nan sapuluah, manakuakan kapalo nan satu, mamohon ampun kapado Allah Subhanahu wa Taala, mohon maaf kapado seluruh kito perantau Kecamatan Baso, kalau ado salah dalam bakato atau salah dalam malangkahkan kaki ka hadapan kito perantau pado saat kini. Kami maminta maaf nan sagadang-gadangnyo talabiah dahulu. Maklum, manusia basifat khilaf. Suatu kehormatan bagi kami, wali nagari se-Kecamatan Baso, yang lah diundang di Ikatan Keluarga Baso, Kecamatan Baso pado hari kini, dalam artian membangun silaturahmi kito antaro perantau dan nagari. Nah, sabalunnyo, sarancaknyo ambo perkenalkan baliak. Kito mulai dari Salo. Kami hadir kamari sabananyo harusnyo balapan jo Pak Camaik, namun dengan sagalo upayo, Pak Camaik maminta maaf akhirnyo ka hadapan kito basamo, baraso baliau ndak bisa hadir karano baa. Baliau lah tigo kali cuti dalam satahun. Sahinggo ndak ado izin lai untuak baliau manamui kito basamo. Samantaro baliau ingin sangaik salaku pamimpin di kacamatan untuak basilaturahmi dengan kito saluruh. Jadi, mako hadirlah sasuai dengan undangan sabananyo pun tokoh-tokoh adat. Namun, realisasi yang di nagari kami masing-masing di Kecamatan Baso ndak bisa kadang-kadang kalau inyo dianggarkan talabiah dulu di nagari untuak pelaksanaan itu. Nah, kami perkenalkan kembali yang hadir pada hari ini, Inyiak Wali Nagari Salo, Pak Ali Amran, barangkali ndak asiang lai dek IKKB ataupun IKLA. Baliau juo mantan ketua IKLA. Ya, ya. Kemudian Inyiak Wali Koto Baru, Inyiak Zudi. Kemudian Inyiak Wali Nagari Tabek Panjang, Inyiak Doni. Kemudian Inyiak Wali Koto Tinggi, Inyiak Igenda. Kemudian Inyiak Wali Padang Tarok, Inyiak Henry Datuak Puncak. Kemudian di Simarasok, karano ado anggaran untuak keberangkatan Ketua Bamus, mako ambo hadirkan Ketua Bamus, Bapak Saldi Sano. Nah, mudah-mudahan nanti berkelanjutan. Jadi, dek panitia tadi minta bapantun, ambo bacubo-cubolah, ya, Bu, ya, bia ndak tagang bana. Sungai Batang bakapuang duduak, guguak sinan taratak dahulunyo, batananglah saluruah parantau duduak, kami wali nagari mansua babicaro. Luruihlah jalan ka Payokumbuah, basusun sawah baliak batimbang, di ladang basimpang duo. Bumi taban langik kok runtuah, bukik jo gunuang kok nyo data, kito sakampuang paliarolah basamo. Jadi, sabananyo suatu kahormatan gadang dek kami, Nyiak Wali, barangkali sajak alam takambang, iko wali nagari sa-Kecamatan Baso yang hadir di tangah parantau nan basamo. Yang hadir di adapan kito parantau sacaro basamo. Barangkali iko baru antah ko ambo yang ndak tahu. Tapi rasonyo iko. Nah, memang kami wali nagari sa-Kecamatan Baso mangadokan satu kesatuan dan ingin mambangun baiak di dalam nagari, baiak jo parantau. Sahinggo apo yang kito laksanakan untuak capaian kemakmuran masyarakat nagari, capaian kemakmuran masyarakat parantau, bukan hanyo gezak dalam kepentingan pribadi. Karano zaman kini modern, zaman kini canggih. Kalau lah kito dak hati-hati di dalam permasalahan, mako kehancuran nan akan tibo. Karano di situ paliang murah, asuang gunjiang pitanah, saliang mamburuak. Nah, harapan kami, Nyiak Wali, dengan dak mambedakan di rumah jo di siko, mari kito tanamkan suatu kejujuran dan ketulusan hati untuk membangun sebuah kebersamaan dan melakukan silaturahmi, baik perantau ataupun awak yang di kampung. Bueklah inovasi yang dak saling mamburuakan di antaro awak semua. Ya, baru bisa kito katokan adat syarak kitab. Adat mamakai, syarak mangato, sasuai jo kitab Allah. Kalau ka kito indang, kito tapi tarik, kito kubah, ya, barangkali indak usah. Di dalam Al-Quran 6214 ayat. Asa usua pangka kaji ka makapai satiok apo nan ka kito karajokan, selalu mengucapkan Bismillahirrahmanirrahim. Artinyo apo? Barangkali niniak jo mamak, uda-uda, dunsanak saluruhnyo, bundo-bundo kanduang tahu. Nan ado di situ tatulih pangasih panyayang dengan namo Allah. Samantaro kito basalisiah kato, basalisiah paham, saangin lansuang babuek, paja tu dak salasai. Samantaro sabanta ko sudah mambaco Bismillahirrahmanirrahim. Iko se taman di kito, lah santiang. Lah cukup bagus. Apo lai nan lain? Jadi itu harapan ka saluruh niniak jo mamak nan ado di parantauan pado saat ini. Kemudian bundo kanduang, cadiak pandai, alim ulama, tokoh masyarakat perantau. Bangunlah sebuah keakraban yang harmonis, tanpa saling menjatuhkan, tanpa saling menjelekkan. Di situlah akan terbangun sebuah kebersamaan yang berjalan dengan adat syarak. Kalau ndak kito robah situasi yang model ko kini, yang akan menghancurkan kito sendiri, generasi-generasi daripado anak cucu kito nanti dalam kehidupan selanjutnya. Sia nan akan manangguang doso? Tantu kito basamo. Bu, Bundo, baa kok diam-diam se Bundo, nak galak ka kami nyiak wali ko banyak. Jadi itu harapan tu. Kami wali nagari, walaupun dalam keadaan covid, dalam keadaan a sajo, karena wali nagari itu adalah pemerintahan paling bawah. Tapi nyo sebagai kapalo garda terdepan untuk pai baparang. Itu kasa. Nan ka salah tetap wali nagari, karano kito mamimpin dan berhadapan langsung jo masyarakat. Nan ka kanai upek tetap wali nagari. Namun itulah yang paralu kito bangun dan kito benahi dan kito sinergikan antaro masyarakat kito di nagari dan masyarakat kito perantau, sahinggo dak ado jadi cela-cela, dak ado jadi saling menghina, dak ado saling mancimeh. Kalau kito bangun nagari itu sacaro basamo-samo, dengan penuh kekompakan dan kebersamaan, ndak ado yang ndak ka tabangun. Di sinanlah kito buktikan, saciok bak ayam, sadanciang bak basi, sakabek bak sapulidi, sarumpun bak awak, mako Kecamatan Baso akan kokoh dan kuat. Ambo yakin banyak putra-putra dan putri-putri perantau yang cerdas-cerdas untuk membangun lebih maju di KKB ke depan. Walaupun saat ini ambo cukuik salut jo ketua IKKB yang baru, baliau dak ado buliah baiyua-iyua. Itu suatu membangun peradaban, menimbulkan rasa sosial yang tinggi yang beliau ciptakan kawan masyarakat. Nah, kalau kejujuran kita tanamkan, sosial kita tinggi, otomatis IKKB di tahun besok akan ditaruihkan dek regenerasi sasudah. Jadi itu. Dan ambo minta maaf sakali lai, karano babicaro agak lancang sajo, namun nan iyo rasonyo nan ambo sampaikan. Ambo ndak ingin lai kito terlalu dijajah perusahaan. Kito lupo, baruso kito sadang dijajah. Ini suatu contoh di dalam duduak sabasamo. Terkadang kito ndak peduli iko dunsanak, iko kawan, dek ulah jajahan daripado lua. Apo tu nyiak wali? Jajahan tu kecanggihan teknologi. HP bisa membuat kita lengah untuk segalanya. HP bisa membuat kita saling beradu domba. Nah, Iko suatu jajahan yang akan mahampai kito urang Minang. Nah, mako dari itu, dengan terbentuknyo IKKB, mudah-mudahan yang kito perantau Kecamatan Baso bisa mempersatukan tanpa membedakan suku, tanpa membedakan ado nan kayo, ado nan bansaik, dalam membangun sebuah kebersamaan. Mudah-mudahan IKKB nanti ke depan manjadi contoh dek perantau-perantau lain nan ado di lua Pulau Batam. Dan kami, Inyiak Wali se-Kecamatan Baso, juo akan mendatangi perantau-perantau yang di lua Pulau Batam. Akan kami usahokan, baik yang di Jakarta, baik yang di Palembang, baik yang di Medan, baik yang di Pekanbaru. Jadi, itu harapan kami ka saluruh niniak nan jo mamak, bundo kanduang, cadiak pandai, alim ulama, tokoh masyarakat perantau yang ado di Pulau Batam pado saat ini. Makonyo kami kuek sangaik, walaupun baa ka baa kami akan hadir, Pak Ketua. Tanpa ado urang malintang, kami tetap akan hadir. Dan kami ingin bersilaturahmi. Jan ado dibuek pulo. Ai ko si Marasok mah. Si Marasok banyak siko, jan. Kito satu kesatuan di IKKB. Tanpa mambuek pulo. Cuman pengurusnyo tiok kenagarian supayo mudah menghubungi daripado kito-kito. Jan dibeda, ambo suku ambo Caniago, ah, ko ndak bisa doh. Ambo suku ambo Sikumbang, ko, ah, ndak bisa. Jan diadoan blok di antaro awak samo awak. Sahinggo rancak jalannyo IKKB tu ka muko. Kalau lah diblok-blok, ndak rancak doh. Kalau diblok itu ujuang-ujuangnyo, ketua IKKB urang parantaro, parantaro sajo. Akhirnyo bala-bala. Itulah gunonyo sebuah kebersamaan dengan kejujuran, mengedepankan sosial bagi kepentingan kita bersama, dari kito untuk kito. Jadi, barangkali itu dari kami, wali nagari, dan paralu kami sampaikan ka Pak Ketua, barangkali apo yang terencana tu tantulah dalam kapalo Pak Ketua, apo tujuan nan ka dipabuek untuak kemajuan IKKB. Nah, kami wali nagari support sangat, dan kami berharap masukkan ka anam wali nagari dalam grup IKKB. Sahinggo nanti bisa kami tahu data seluruh perantau IKKB yang ado di Kota Batam. Nah, kalau kini kadang-kadang ambo sendiri jo urang Simarasok, banyak tu nan ndak takana, banyak tu nan ndak tahu. Contoh, Mak Pio lah lamo ndak basuo. Ah, tapi kalau tahu lai jo baliau, cuman basuo lah lamo. Kok pulang lah dari rantau, dak ado lah telepon Pak Wali tu. Ah, itu kan telepon ti Pak Wali. Tapi baalah. Jadi, awak harapkan nanti kalau pulang dari merantau, tanpa membedakan nagari, kito tunggu di Kecamatan Baso. Jadi, barangkali itu ka Pak Ketua dan seluruh jajaran kepengurusan. Dan sakali lai ambo minta maaf, dek mangingek wakatu, sabananyo ambo nak lamo-lamo carito jo apak-apak jadi rindu bana kami sabananyo. Mandanga bundo manyanyi cako, bagak karangkuangan ambo. Yo bana. Ka manangih ambo malu kok nyo tanyo dek nyo wali Koto Tinggi ko. Baa ka manangih ketua. Dan kebetulan suatu kehormatan di awak Kecamatan Baso, kebetulan ambo ditunjuak dan dipercayai sebagai ketua wali nagari se-Kabupaten Agam. Alhamdulillah, untuk awak di Baso juo baru. Mudah-mudahan dengan sebuah kebersamaan kita nanti 2029 kita kembalikan pemimpin daerah Tuan Baso. Badoa-doa lah kito basamo. Ambo yakin kalau basamo kito ndak ado, aia lauik bisa kito kariangan. Tapi kalau lah pacah-pacah, ndak ado carito. Itulah dari ambo, sakali lai ambo minta maaf ka hadapan seluruh perantau, kalau ado yang tasalantak ka naiak, tasingguang ka turun. Maklum, barangkali dek kito hanyo manusia ko basifat khilaf. Sakali lai ambo sudahi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Baik, terima kasih untuk Bapak Muhammad Rosin, Wali Nagari Sungai Raso. Pak Ketua, untuk sumbayang dulu. Dulu aja, Pak. Masuk. Cukuik, ha? Oke. Cukuik, ha? Sumbayang dulu, Pak. Oh, persiapan ulang tahun KNTV. Hah? Persiapan ulang tahun KNTV. Kan urang istirahat kalau urang azan. Iyo, nah, kalau istirahat langsung itu naik. Ketua IKKB samo Pak Lian. Ketua Pengawal Wali. Iya, Pengawal Wali. Duduk aja. Baik, untuk pesan ado nan batarimo. Untuk perwakilan wali nagari kito yang berikan sambutan tadi lah diwakili oleh Bapak Mazet. Barangkali beko kito ulang baliak acara ramah tamah kito. Acara kito nanti mungkin lebih santai untuk warga yang ado di Kecamatan Baso. Karena berhubung masuknya waktu sholat fardu zuhur di Batam tu agak capek urang sumbayang yang sabar kurang 1, kurang 1 ya, kurang masuk waktu zuhur. Baik, kita break dulu sejenak kepada Bapak dan Ibu yang mau melaksanakan ibadah sholat zuhur. Kami persilakan. Nanti setelah selesai sholat, langsung kita kembali ke ruangan. Kita akan lanjutkan dengan makan siang dan juga ada tausiah dari Ustadz kita, Ustadz Romi. Kepada ketua, kepada pengurus IKKB, dan juga kepada panitia, kami mohon arahannya untuk mengiringi Bapak Wali Nagari kito ka biak aia sumbayang musala. Salagi baliau mambiak aia untuk sumbayang, kito susun sampai sumbayang. Pasang aponyo, eh? Wawancara. Mana tadi? Di satu. Babungo babuah balun. Marantau bajang dahulu, pangulu. Kak, kares ya, Pak, kares ya. Nah, iduan, iduan, iduan. Santai, santai, santai. Santai, santai. Alah, alah. Henry. Henry. Di sana Minang TV, mungkin kami minta waktu untuk mewawancarai Ketua IKKB, IKKB dan perwakilan dari Wali Nagari. Dan kebetulan ado urang tuo kito yang baliau buka di pantun, iya, yang datang baliau sambuik di pantun. Silakan, Pak, sambuik di pantun, ya, Pak. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ambo kamari bukan undangan sabananyo, ambo pulang kampuang. Ya. Ambo ka Salo, kampuang marantau, Pak. Ya. Jadi bakecek Pepatah bukan pantun, pepatah urang Minang. Karakak madang dahulu, babungo babuah balun. Marantau lah bujang dahulu, di kampuang paguno balun. Kini lah paguno ambo di kampuang. Ya, insya Allah. Hah? Baru ka kampuang. Berarti awak bisuak kalau lah samua mailo di Uli Nagari lah di kampuang. Nah. Contoh balik. Makasih banyak. Nah, ya. Dunsanak Suara Minang TV. Hah? Nak jalan? Jadi, kembali ya? Iya. Tapi balik dulu. Minta tolong dulu. Awak surang perantau, alhamdulillah, suara awak 52%. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, Pak. Waalaikumsalam. Izin ya, kami dari Suara Minang TV, Ya. live streaming fanpage Facebook dan YouTube Ya. yang berbasis di Kota Batam. Oke. Oke. Mohon maaf, Inyiak, dengan Inyiak apa tadi? Muhammad Nurzen. Muhammad Nurzen, Wali Nagari dari Nagari Simarasok. Simarasok, Ketua Ketua Porwana Agam. Oh, oke. Forum Wali Nagari se-Agam. Forum Wali Nagari se-Agam. Dunsanak Suara Minang TV, alhamdulillah, dalam acara liputan kito, Bu Des, silaturahmi seluruh wali nagari Kecamatan Baso dengan warga Batam asal Kecamatan Baso di Kota Batam iko dilaksanakan pada pagi hari ini. Nah, sebelum kami menutup liputan khusus kito, Bu Des, tantu kito batanyo-tanyo sangenek dulu kepada Bapak Wali Nagari Sumarasok, ya, Pak? Simarasok. Simarasok, mohon maaf, ya, Pak, ya. Kami, awak urang Solok, ko urang Payakumbuah, jadi ndak begitu apa bana, nah. Oh, tetangga ya, Pak? Tetangga, ya, Simarasok, ya. Tetangga. Assalamualaikum, Pak. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sabalun kito batanyo sadikit berbicara program, kiro-kiro apo kesan Apak, Inyiak Wali, pada saat pertemuan dan kondisi Batam secara umum ataupun dengan kondisi warga Baso yang ado di Kota Batam kini ko nan Apak rasoan? Tentu kami Wali Nagari se-Kecamatan Baso maraso bangga dan terhormat dengan terbentuknyo IKKB di Kota Batam pada saat ini. Nah, tentu capaiannyo dak lain dak bukan bagaimana membangun sebuah kebersamaan dan membangun SDM daripado perantau nantinya sehingga ke depannya lebih maju dan lebih bermasyarakat untuk ke depan. Jadi, Ranah dan rantau. Ya. Ranah dan rantau. Ranah. Dalam rangka kini ko, sebenarnyo, apo namonyo, kegiatan apa sebenarnyo kunjungan seluruh wali nagari Baso ke Batam iko dengan bertemu dengan warga IKKB, Pak? Sebenarnya kunjungan lah lamo kami rencanakan, dalam artian ingin maliek sejauh baa bana masyarakat Kecamatan Baso yang ado di rantau di Batam. Oke. Dan sekaligus membangun baa antaro perantau dan masyarakat itu saling samo-samo gitu, tanpa saling menjatuhkan sama lain. Di antaro ranah jo rantau itu sendiri. Oh, oke. Harapan Apak terhadap berdirinya IKKB, terus peran IKKB yang Bapak harapkan untuk di kampuang, seperti apa ke depannya, Pak? Ya, harapan tentu bisa IKKB membangun sebuah kebersamaan turun-menurun dan akan jadi suri dari perantau lain, kemudian kampuang pun akan bangga dengan terbangunnya sebuah kebersamaan di perantau. Tapi IKKB baru terbentuk di Batam? Iya, IKKB baru terbentuk. Oke. Dunsanak Suara Minang TV, sadang sangenek kito berbincang dengan Inyiak Wali Simarasok dan sekaligus adalah menjadi ketua Wali Nagari Wali Nagari se-Kabupaten Agam. Oh, berarti samolah level Bupati, Pak, mah. Bupati nomor 2. Bupati nomor 2. Oke, Pak, terima kasih banyak. Kito bacubo, Pak, cubo Bu Des, dampingan Pak Ali ko tokoh, ya, orang tuo kito berdampingan dengan Nyiak Wali. Izin sonta, Pak. Beliau lah membuka je pantun. Ya, ruponyo balau lah teruji. Kini baru paguno di kampuang cek lau tadi, Pak. Dengan berbagai macam pantun. Jadi kami kalau lah pensiun punya rencana lo balik. Ya. Assalamualaikum, Pak Ali. Waalaikumsalam. Baa kondisi Apak kini? Alhamdulillah, sehat walafiat, Mas. Makin sehat ambo di kampuang. Oh, makin sehat di kampuang. Mungkin. Bukan, Pak Ali pulang kampuang ka siko. Cuman ambo pulang kampuang kamari, Pak. Oh, ha. Kasalo ambo marantau. Dunsanak Suara Minang TV, di sampiang Inyiak Wali Simarasok, beliau adalah Inyiak Wali Salo. Salo. Mungkin sebagian besar masyarakat Batam asal Sumatera Barat atau mungkin lebih khusus asal Agam sangat mengenal beliau, yaitu Bapak Ali Amran. Amran, mantan Ketua Ikatan Keluarga Luhak Agam periode sebelum Pak Andi, ya? 2014 sampai 2019. 2014 sampai 2019. Dunsanak Suara Minang TV, beliau hadir bersama seluruh wali nagari yang ada di Kecamatan Baso. Mako kito batanyo, Pak, sajak Pak baliak ka kampuang, ko baliak ka kampuang ni, Iya, Pak. Pak, apo perbedaannyo Pak rasoan antaro tatingga Batam ko dengan kondisi yang ada kini? Ya, ambo caliak sajak ambo tinggakan mungkin banyak perkembangannya. Jalan lah rancak. Jalan lah rancak, Batam lah rancak jalan. Ya. Cuman jalan ka rumah gadang yang alun lai, Pak. Mudah-mudahan Pasal ka Pak Wali, lo kecek ka Pak Wali. Mudah-mudahan, assalamualaikum Pak Wali, Pak Rudi. Ya. Mohon jalan yang lah dijanjikan 20, aro 20 lah di muko, mudah-mudahan terlaksana tahun sampai 2024. Amin, amin, amin. Ya. Dan tanah Ikla di mukonyo jalan yang ro paling gadang. Oke. Dan jadi bisa dijangkau oleh lapisan seluruh masyarakat. Dan rumah gadang ko bisa dipergunakan untuk seluruh masyarakat, bukan masyarakat Sumatera Barat dan Ikla sajo. Tapi seluruh warga Sumatera Barat. Seluruh warga Sumatera Barat. Oke, Pak, sangenek ajo, karena Apak merupakan salah satu tokoh Minang dulu di Kota Batam. Komen Apak tentang Mubes kito kini, baa gitu? Harapan Apak apo? Ambo, harapan ambo, injan terjadi hal-hal yang 5 tahun yang lalu. Kito suportif memilih ketua IKSB. Mudah-mudahan hari Sabtu muko ado ketua IKSB, tidak akan terjadi lagi hal-hal yang seperti dulu. Ya, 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 ya. Suportif kita. Ya. Itu harapan ambo. Terima kasih banyak, Pak Ali. Selamat datang di kampung halaman. Kalau merantau ka Salo je lo, Pak. Karena memang keluarga masih siko, kan, Pak? Oke. Dunsanak Suara Minang TV, terima kasih banyak, Nyek, telah sedikit Sebelum ditutup, kita ucapkan selamat. Oke, tapi offline lah, offline. Oke, dunsanak Suara Minang TV, kito akhiri pertemuan kito dengan tokoh-tokoh masyarakat atau masyarakat Baso yang ado di Kota Batam dan bersilaturahmi dengan seluruh wali nagari se-Kecamatan Baso pado hari ko. Demikian, Bu Des. Dan jangan lupa kami himbau kembali pada seluruh penonton kami, jangan lupa like, subscribe, komen, dan share sebanyak-banyak. Bapak nanti bagikan linknya Suara Minang TV, Ya. YouTube-nya Suara Minang TV, jadi orang di kampung bisa mencaliak acara kita. Dan Bapak juga bisa melihat semua aktivitas urang awak yang ada di Kota Batam melalui like Suara Minang TV. Oke, dunsanak Suara Minang TV, azan sudah berkumandang di sela-sela berbincang kita dengan dua tokoh yang sangat sentral di Kecamatan Baso. Kito tutup pertemuan kito berakhir. Mohon maaf jika seandainya ada dari awal sampai akhir ada sebuah kesalahan. Kami tutup. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Suara Minang TV, suara urang awak. Nyek, minta apa, Suara Minang TV, Pak. Tadi dalam video singkat ucapan.